Tangsal diboro TR01 AN 1924 marini khungsa CNG gas rwkanai malkhung bai pherejagwi thwimrajak khoroksa bicycle chaloknai, bini mung Babul Nag. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Bishalgarh thanani Bristomoni amchaio. Patimungo bicycle chaloknai Babul Nagni baiwi thangkha yagra yak, aboni bagwi Bishalgarhni dodro rohorjakkha bono Agartala GB sakhamnogo. Patimungni yagulo CNG gas rwkanai malkhung tei driver no kasukha Bishalgarh thanani police. ওই তো বিশালগড় চমুনির মধ্যে ব্রিজের উপরে একটা CNG truck গাড়ি, জাঙ্গালিয়া মনে বাড়ি, এর বাড়ি মারছে। হ্যাঁ। হ্যাঁ, বাইসাইকেল আসছিল, সাংঘাতিক ইনজুরি, মনে কোমরে প্রচণ্ড ব্যথা পাইছে, চোট লাগছে, হাতেও ভাঙছে টাঙছে, সাংঘাতিক প্রচণ্ড ব্লিডিং হয়েছে। আমরা বিশালগড় হসপিটালে পৌঁছে দিলাম। মানে অবস্থা কিরকম? খুব সিরিয়াস। নাম টাম পাওয়া গেছে? ও, বাবুল নাগ, বয়স আনুমানিক 65 হবে। Bureau Report, Chini Khorang.